Vay canına, müthiş! Grobotek ulti yok edici. Görev tamamlandı Usta Chris. Noel Baba'yı ele geçirdik. Kara kedi gibi giyinerek bizi kandırmaya çalıştı ama biz kanmadık. Kandırdın. Kara kedi Noel Baba gibi giyinmiş. Tam tersi değil. Sen daha bebeksin. Aramaya devam edin. Fark etmez Usta Chris. Artık Noel Baba'ya ihtiyacın yok. Artık hediyeni aldın zaten. Ama ben kendi hediyemi henüz alamadım. Kara kedinin mucizesini al. Sonra tek yapmamız gereken Uğur Böceği'nin sihirli mücevherlerini almak. Bu garip olacak. Beni biraz çok